Oh, Berto, how cuteness is the face of the north. Bumaba ka man dito. Nung badim kahit nga bumaba, baka kaya't mo nga danugan ka. Agore ka man bait dimsay. You hurt my feelings. $10,000, you know? Maki-birthday. Wen, mayata nga mapan. Magbag na tayo. Hoy Berto, apay nakakita ka mait. Ampay makitkita may makitkita ng dimsay. Kuha na, aginay. Hoy Berto, agil ilusyon ka manayin. Apay, bulag kaya? Apay maging makitkita, aginay. Nagpintas nga balasang. Ano? Ulitin mo na yung bakam? Apay, bulag kaya? Maging makitkita ay makitkitak. Nay, nagpintas nga balasang. Tungaw! Lukluk kung naksamot Berto. Haan din tong. Arajay sunan eh. Tama na eh. Apay bula ka kaya dimsay. Tulog lang ka rodan, bula kag pa, namit tayo. Ukis ti sa bamdimsay, nakadunga mom. Hoy Berto! Isardang mo tayo ilusyon maun. Ibati na ka ha. Wen, sumurot akaon. Kasta! Tan! Takam, kita mo daldala naman. Kaya matungpar mo itong motor eh. Agore ka man bait dimsay. Ampay niya ti ko am. Sigurado ka dimsay. What the dog is the cat. Wow! At nakartilis yung siyam. Hoy, duwang nga tungaw. Nya pa ito kukuhan nyo ta. Makayon ta. Ag-road trip tayon. Agoray. Agoray lang bait Berto. Ampay Berto. Amo mag-drive ti motor. Kuhan professional nga driver. Anadawal ko naman. Oh, Berto, how cuteness is the face of the north. Bumaba ka man dito.
Nung badim kahit nga bumaba, baka kaya't mo nga danugan ka. Nagungot-kamutan bintong. Natulungin. Tulingan? Pangalakar ti tulingan dito, oy. Di palingkay, nakadaw, tungaw. Nagtulang ka nga talaga, bintong! Bumaba ka ditan, ah. Agure ka lang kami na! Nagungot ka na ya! Partakam, ah. Aldawon nga ni. Good boy. Kasati kahit ko kanyam, nasingpot ka, kaslag mayang anwang. Kunin ka tambid daw. Kasla nga tao at magbaga mo niya. Pinagkunam ka niya. Ayaw ko na nga talag. Masaksak na naman lang. Naman sa magbagam. You hurt my feelings. $10,000, you know? Amomberto. Amok no kasano ka kaliday. Ngem uri kasano ka kaliday. Berto. Mabalin ulitam da kanya imbagam. Magkapoy tumot ti pinagbagam. Sungawjak nangag. Mabalin mo nga ulitan. Nagatidog ka dyan bagak! Tapos, ipauli mo lang! Makadtoy man tulang! Makadtoy! Come on, Berto. Habulin mo ako. Ay, mabutang ka lang bintong at tulang! Makita may madi makikita!